Chỉ cần một nắng mà cay ngon. Bằng cách cay là gần môn mà bố hay xem đồ. Tinnitus muốn là cây hiệp nắng cần là gai. Ang pangarap mo'y maahon sa hirap. Kaya kaya na masukan dun sa matinig na pagpa. Mula noon. Tutulog ako na agad siya ako sa mga radyo. Kaya pati mo sa panipa.